Баршаңызға да сәлемдер. Әлі көптен түгілгіне біз жиылышып, біргелешіп, КВН-ның туған күнін өткерген едік. Уақыт көп бітмеді, біз ұйыңладың КВН-ды. Әбілесі біндерсеге, шынки міне Бартик КВН-ғына ноябрінің салқын күндерін жылыты шақ. Рахмет, рахмет сізге. Мен келіп жеттім. Алға таба мен өзім. Ярай ма? Әйдәш Айарт қазір баршадан ашақ. Біз де баршаймыз. Кеттік. КВН-да тезгінен ғана Саб-Зиро білен аралашып алайық әлі. Саб-Зиро ноутбук білен. Нәрсе әйті алырсыз әлігі ойын турында? Бүгін шәп болар. Шәп болар. Бұз жүйбер. Рахмат. Алға таба давам етебіз. Бұзны үрілер бүгін сахнады. Үрмәсілер. Шәп ересім ұнды. Мә, сізін іздеп келдім мұны. Топтығыз, мұны сұрауығыз бар ма? Әйе, Қызған Қазанға неше қәрлері? Қызған Қазан енді көптенден ойнамын. Нәқ мені 12 ел әлі Қызған Қазан әргі лигінің чемпионы болып қалды. Жамағат, біз олға тауады омайты біз. Әкірінірек, әкірін-әкірін-әкірін әшінке мұнда репетиция бара. Хам нұқарырлар мұнда отыралар. Міне алар мұнда отыралар. Сәлем бар қызға да. Сәмісіз, сәмісіз міне. Әйе, міне алар. Атақлы шақысы біз енді қазір. Көп қырлы талант иесі. Рафис. Атақас. Өзі. Нәрсеге мен шулай ұзақ сөйледім. Шынки бұл шәхіс тұрында бік көп сөйлеп бұла. Ол өзі де көп сөйлерге ярады. Рафис аға, шын дерек сұрау. Сіз нәрсе шылап ересіз мұнда? Мен біріншіден кеше көріп ерім, автограф беріп, фотосессия өткеріп, матур қыздарын фотоға түшіп жүрім. Мен сені шайырту. Әлбетте достарына көріп ерім, достым. Нәрселер күтесің сен бұл әлгі сезоннан? Мен ме? Мен шынды білесің мен ешек. Былтыр деген сезонда күтті көл, прямо Итратырған әйбір кетем. Блогерларға нешілерге керек? Түлерге бейт, блогерлар не түлеусі сөйлеме бейт, достым. Камера сүнгенгі не болсын енді, ярай ма? Сүнген болса ярар едік, кішіге ете көрмей емі. Ярай. Розал бірен тезгіне сөйлешіп алған ек бейтәлі емі. Мүслим Қырмысқасы, қаманың хедлайнері, фронтмені. Есімін неші? Хафизу Наил. Нешенші топқыр қотташасың әлігі міне Әйді Шайарт ойынында? Ике, онда ике топқыр. Шуй ма? Шуй. Нәрсесі білен? Кейфлер көтерілі, міне проблемалар қәл етілі, шында нүшікті рәғат болып кетті енді. Сәхіне бар бір. Мен сәхінен юратам, бұны оңғат бітір бұлмейнен нүшікті. Ұяла ол, ұяла әзгір. Лекен сәхінеге шыққай саның ұялуы юққа шыға да қойайымы? Бик көп ойналар, қызықсыналар Әйді Шайарт білен. Мені қарағызар, мені нежелі сіздің ойнысығыз келе, мені шушы яшке жетіп әйімі, яшілер шасынан қаман мені сәхнеға шығып, шойартып, бейіп, нежелі мені қолды ол сіздер шынды етігіне, нәрсәді бәйті мені шынды үшқын. Жанландыра, ешерте, бік көп әйбір бірі мені, бік көп шынды. Адреналин аламыз, адреналин! Олға таба ешерге, ешінерге! Әлі біз берішмейміз, олға табада қотнашабыз деп тұрабыз Алла берсе. Ешіміз, ұлы болса да көңіліміз 18-де! Бік көп мәғлімет алып қойтамыз бізі бізге, емі мен әмінда болғаштан. Бік көп мен кішілер білен тоныштық, не кішілер білен тоныштықты, блогерлар білен, кереклі кішілер білен, олар білен сөйлештік, оралаштық шын қатлы көңілі бік көп информация қам мәғлімет алып қойтамыз. Көп информация қам мәғлімет алып қойтамыз. Біз бет ойынға деп келдік, музейға әліктік кібей. Сіз кімдерісің, қойлардан келіп жеттігісің, шу бүйгірік ма? Сіз мені мәселен, ненде ирі костюмда кейінген сіз? Кім еледі? Шуаш национальный костюмында. Авани? Да, Авани. Лайық? Ох, мақ, шебар, біле біз енді ол сіздер. Шөмір шаба, шөмір шаба, шөмір шаба, піршейді ма, неше қанды? Мен мардва. Сіз? Мен рус. Татар біз жоғалды, ұрладылар. Бұ Әйді Шайартның екінші фестивалі. Бұ сезонға үмітлер мені барсын ол, әйме, мені болсын ол, мені шынды үмітлер бұрат. Шынки мені бұ өттегі пандемиялар білен, біздің бетінде массовый мероприятия, шыған көре рұқсат болмады, мені не қайат бізге рұқсат берділер ясарға, хәмінді башладық ноябрь ойында, хатя апрель ойында башларға тиешедік. Біз енді артистларыны қойдағына кірселер, нәрсегін әшілесәлер, біз аларыны тұтып алабыз, қамалар білен тезгіргенгіне оралышып алабыз. Әлбәтті енді Ильнас Гариповта Әйді Шайарт фестивалін қорарға деп келді. Фикірлерің бұрын болушы аласың, мәне бірінші үліші тәмам айымы, нәрселер үйті аласың? Бірінші фикір болу білесімі мәне командалар шыға, қам олардан күтілген әйбір құмымен екіншісі көзетілі.
слабый гына шагалар, ничек шаяра башылар, искиткеч. Көтүлмөгөн сюрпризлар бик көп, яңалыклар бик көп, яңа жанрлар бик көп. Мега кызык. Сау болуңуз. Рахмат, рахмат. Кити, ладно, сау болуңуз. Исен сау? Сиз менен билендир. Айе. Биз ортодон барабыз кайра, аны тизгине гана. Боксёр, боксёр жигит. Жюрига кил. О, көрөсүз. Әйе, бір тренерға. Мен енді өзімді мұна әлік мұна жынды конкурсларда шығыш ясағанда жүри әғзәлері отыра. Мен жырлауынаңына бошылайым, олар мен айтайлар, спасибо, следующий. Мен айтам, кімсің сіз мені бәйелерге? Сіз менім мақсатны, сіз менім қиялымны бітіре алмайсыз, әм өтіреді алмайсыз, әйбет. Әм енді мен керісінше эстрадыға мақсат құйып, енді алға бардық енді, әйбет. Бұлар бұл егітлерінің қызларының да, олар енді өзінің ішлеріне ұшанып, мақсатлар қойып, алға баралар екен, бұл егітлерінің қызларының келешегі болашақлар, қам енді юмор үлкесі ол татар эстрадысында ол топ дерге бұлай. Татар юморы специфичный ма? Татар юморы крайне специфичный. Крайне специфичный. Рахмет, сау болыңыз. Біз кеттік. Әлметлер, әлі яңағына шығыр-шығызын құрадық. Ну, мощны болды. Мощны. Ну, короче, я прожил довольно долгую жизнь в горах Дагестана. Магомед имя вам о чем не говорит. Дагестан – это очень хорошая республика. Желаю каждому мужчине пожить там. И то, что я ношу так шапку на голове, это не значит, что я опер или какой-нибудь танцор. Спасибо. Рахмет. Гүлназ Сафарова, нәрселер кешірді мекен ол? Әлігі бірінші өліштен соң. Меңа ұшады. Тулайым алғанна, мен өзімнің эмоцияларымды айтам, емі? Мен мені бола біле келдім. Ол бірінші тапқыр татар шәківаянда, мен оны мақсыз алып келдім. Ол қорасын үшін татар, татар шаяруларын ішітсін үшін. Ол нешік сен ғады, емі? Ол менің құлағыма пышылдап отыра. Әне бұл тиктоктан, бұл яқшы, бұлар шәп, емі? Бірнеше мезгілден соң, емі, мынау бұл сахнада командалар өз ұсталықларын, миниатюраларын, түрткішілерін, ғымымен, яңа юморын көрсетті әшекілер. Хам, мен де шуңа әзір. Біз түшірген уақытта, мұнда Айда Шайыртының өз операторы бар, әлекен бұл айфонға ғына түшірейді. Біз де шылай түшір алабыз енді. Сен нәрселер шырейсің мұнда? Мен күнделігі алып барам, тұр фестивалінің күнделігін, әйе. Кетір күнделігін икілі қоям. Гитлер, салам. Сен жүрсе отырасыз мұнда? Күтіп тұрамыз, башланғанда. Ие. Сіз охрана түгілі міне? Йоқ. Егер охранаға шағансыз бе, сіз кештімдерді, галстукларды. Бізді кіртігіз енді дегенде, кәдесі ма? Бәте шайтамит охрана деп. Бұдадығы сіз міне әзгіне. Сіздің командығыздың есімі? Саба егітлері. Шын егітлер. Саба егітлері біз. Шын егітлер деп. Саба егітлері. Шын егітлер. Саба. Шын. Соба. Шын. Соба. Шын соба. Қызықлы шәхіслер білен әңгәмі бізіне дәуам ете біз. Қамда енді біздің қунағы біз, тұтып алған қунағы біз, мүслімнен Рузәл. Бұйыл шынсы сүйіндірі біздің Татарстанның бекіп районлары қошылды. Петрәш, Әтіне, Алексеевский яқларынан бекіп командалар яңа шешмәлерден қошылдылар. Хәм аның үстіне біздің Пензадан келген команда, Ульяновскилардан, бик зур, бик Ирақлардан, түбеклерден келген командаларыз көп. Біздің татарлықның шыны бірдемлігі орта, өсе біз шуңа бек қуанамыз. Юмор яратқан кіші, КВН ойнаған кіші, ол ең бәхетлі кіші. Бұл тұрмышта нендегіне Құдай аңа сынау бермесін, алар хар вақыт өзлерінің юлларын тауып, өзлерінің сөзлерін айтып, дух етіріп, яшитырған қалық. КВН яратығыз, КВН ойнағыз, бірден болық, бірге болық, шынки біз татарлар. Илнас, Илнас, пит-стоп, пит-стоп, неше көйін, ұшады ма? Ұшады бек яқшы, өзім ашығам, ғафутынан бірінші ойынны жүре әғзасы боларақ отырдық. Мен ада бек ұшады, мен әлмет командасы ұшады мұн сенің яқташларың? Яқташлар бұлғанға көрегіне түгіл. Ескеткіш матур, шындай на грани деп әйтік, лезве үшінда ұзатырған юмор білен. Әйбет болды. Сөр Ахмет. Көңілі бейт, рәхат. Біне бұл татар юморының дәуамы, шыңа көре қысқа-қысқа юмор білен, шындай матур етіп, шәу етіп, жеріне жеткеріп, нұқта қоя білелер. Барсында да оңышылар. Мен рәхаттанып шықтым әлі. Намадыш, КВН командасы, Рейнар. Сәміз.
сіз бетінде чемпионнар есіміне бір лайық болдығыз, әлекен тоған ойнарға болдығыз. Себебі? Байған ойнарға нәту, біз өзіміз білін әлі теге еңа команданы бірлікштірге бұдың есепіне. Сезонда теге әлі үзгертіп нәсі астафларына еңғыртырға. Тегіне ешлерге тұйыл берінде? Нек, пожалуйста. Ешлерге бар-бір ұйыл бермейіл, өзіген әуіне. Ну, шай бойны, заразы. Ну, бік ұжасты болы, нәрсе қаш олай ол? Нәрсе дейіргенде. Каждый кішіге ойырым, өзінте ұшынды. Қой бір жерде бұқладық, қой бір жерде нормально. Сіздің командығыздың есімі? Сабайықлар. Шын егітлер. Сабайықлар. Шын егітлер. Сабайықлар. Шын егітлер. Сабайықлар. Шын егітлер. Сабайықлар. Шын! Соба! Зой, ара. Сізнің тұрмыш, бізнің тұрмыш болды. Бізнің тұрмыш, бізнің ялғыш, сізнің ялғышлар. Юғалмасқа еді бұ дүнияда. Сындырмасын еді язмышлар. Рәхмет сізге, жерде болған үшін, милләттәшілер дейіп тұрған үшін. Тағын яссын, бірге ешерге, біз татарлар дейіп дәшерге. Міне шынды енді ол, специфичны өзінчәлікілі татар юморы, татар КВН-ы. Мақсус статнюс татар үшін. Рәхмет.